Football Titi par janga somthum pakwana ngai thavele don ta ila football hi nuam ti taka kheldan chihni aom thei ome pakhat chu chona sang tak ma chhona game taf le level sang taka inchia chumi atanga football nun puina tak tak nei hi ani theyanga adang le chu John Duran te angchi hi anni John Duran hi kumsomni pakhat mi chau alania talent nei thatak South American star lian ni thei tura ngai zinga mi ania Aston Villa a po khan regular starter ni lo ma sela ache thaman le ma se ani hian football level sana muna ming that a in sum uma sum le pai lama lok zualna athlang ta zoka kumsom ni pakhada ni in Saudi Arabian football a khel der to ani European top level football khel club engemazat club lian tak takin du hle ma sela ani hi chuan sum ada poi mozoka chuwang chuan European club te aya sum petam thei jok Saudi apanta ane Saudi a player mantam berte jinga mi ania Al Nassr a bultan tu nget jinga mi ni bokin gol po akhung thei ang reng viau angai san Ronaldo bula a khel boka kartin euro noi li chuang dai a hlo boka player tam berin tex chia an choi lain John Duran hi chuan chia a choi ve mi alawa hausa takin nuam satakin sumle pai du to ka man tur nei chungin kumsom ni pakhat ani la hian aom der to ani a thorima wanga he tiang thleng thei ani na zona ngai san om hle ma sela level sang zoka a in chia ta lo eroin ui a hlo hle ma se adu dana niya Ronaldo bula khel du wang ti te soilan ni ve bok ma sela atak taka chuan sumle paya in hai vur du na ani ber zok ama hian he tianga football khel hi nuamatia hausak hi a khel chan berte po ati theyang chu player then khatin level sang bera lotlin na changai tura bein chuta chon football hi nuam ti takin an khela in elna haw tak thin le ma sela chu nuam anti dan ber ani thina Luka Modric te po chu tiang zinga chuan antel o me then khat ero chuan no moi le ming that na lama lotlin na ain level niam dewa po langsar lo de po ni sela sum le pa ya an lok le don chuan chu nuam anti ber ani ve thung chungzinga chuan John Duran po hi atel ve chiang ani he thil hian football khel theu rirupun mang le ngai lut zong in an lo thei zia atifia le o me Sevilla le Barcelona midfielder thin Croatian Rakitic Khan Champions League chanchina club pakhatin season an man that ber chu Barcelona in sangni sompali sompanga season an man kha ani thu ti hian a soyani kha kangai dana chuan Champions League chanchina season thaber kan mang khami season sangni sompali sompanga season a khan kan champion na konga France champion kan nea English champion kan ne boka German champion ne bokin Italian champion po kan nea kha club pakhatin Champions League season aman that ber ani atia khami season khan Champions League a Barcelona hian championa MSN hun lai kha ani nge run of 16 a English champion Manchester City an nea quarter final a France champion PSG an ne lea semi final a German champion Bayern Munich ne lein final match a Italian champion Juventus an ne le bokani kha an ne ani satlia lova heng top 5 league a anom pui league dang palia champion telaka hian aggregate in goal thum an khungtling veka PSG le Bayern Munich leka phechuan goal nga an khungtling ve ani khami season tluka club pakhatin season aman that kha Champions League chanchina a omlo ni in Rakitic hi chuan anga yani sports lawyer langsar Daniel Gian Neymar hian Barcelona azom khan a contract a release clause rang da in chungjinga chuan thatin Brazil a thian mi pariate Barcelona a party nei pui phal sakna atelti asoi Neymar hian Santos atangin Barcelona azomani kha Barca khan sum tam tak an sen ba ka lo tam tak an peya kumsani som pathum dai towa thil thleng ni ma sela Neymar manatan pan maktre somli paret point parukan senga khati laya kumsomni pakhat mi Neymar man kha khatiang zat aya tamdai ani thu annuwa thuleng awm zui chiam bokani kha Barcelona hian aman chungchanga khan thup then an nei ni te in soyania chutiang te noi ani pialama chuan a contract po Barca khan Neymar hi andu saklea ham thana tam tak siam sakin team chunga po a hoisan vewa theina tur khopin anvur na sa chuta chun anram Brazila a thian tenen party nei thlengin Barca hian an phal saka
Barca khan Neymar kha khelmol pon lam thila strict takin anshua lem lauti po alang chiang hle khati lai khan Neymar hian kumsom ni apel lim hlot kha niya kai hroi that alangai hle chungin discipline thatak noya Barca khan anen kol meu lauti alang chianga khang thil te awang khan Neymar hian tun thlengin discipline nei that hi a har sat pha niya ngai tu po antam hle contract a clause kan ti thin hi club inemo player inemo du an nei inrem na a anjia tel thin ang hi ania anjia tel to chin hi chu club le player ten rem anti ve to chin chau ani thin bok Manchester United captain Bruno Fernandes in English Premier League ka playmaker ro pui bartezing ami Kevin De Bruyne malam hun tur achian ta ka chuan an elpui club player pui mo ni ma sela Kevin De Bruyne hi faklo thei lawa in nga in ti hian a soyani kha Kevin De Bruyne hian English Premier League hi thale zuala asia mani ama hi Manchester City in khatiang thil anton theina chan le khatiang huna khan Manchester United in no moi kan choi tam tok theilo na chan lian tak atling bok ani hian fak aphuwa athil ti te hi aro pui tak zet English Premier League a kumsom chung hun man hi reive takani Kevin De Bruyne hi world class player ani chunjom zelang ani nai takatanga ka thlir thei hi kalom leya ka ma chon thei te hi kalom le bok ani hi Premier League chanchina hian achuang reng to don ani atia Bruno hian Kevin De Bruyne hi ada sang le City hlotlin chan lian tak linga le City elpui team dangten champion no moi anchoi tam tok lo na chan tling hiala angaya chutiang khopa City team dang aya sanga vortu lian taka angaya ni English Premier League club chachatak mai Burma chon an team kai hroi tu iraula chu thun nge tumin contract anzia tharpui do na kumsani somni pathuma Spanish club Rayo Vallecano chwa sana Burma pantu Spanish manager kumsomli pani mi hian aduani phochon English club hi ain kol zui zel don Tottenhamin iraula hi an be sei ti thoma oma club dang ngai ventu anom ni point tarlan aloni to hetiang ani awang hian Bournemouth club ho tu te hian chakzokin ma an la a an team kai hroi tu hi thlun nge zualvat an tumta ani Manchester United hian David De Gea kha nu chonin tuna an goalkeeper Andre Onana hi an la lut ani kha Onana mana pan maktare somli pasari point pani lion senga De Gea ero man nei lovin free transfer in an chuatira kumsang ni som pakhat atanga an hena khel Spanish goalkeeper hi kumsang ni somni pathuma an chua zalen mi ani kha thutlung na kha Erik ten Hag ba ka club board lamdu dan ania team thazok din an tumna konga an malak na pakhat ani khatiang thutlung na siam ani ma khan United le De Gea te contract thar chungzanga anin dora khata khan United hian De Gea kha a hlo ti hniam sak an tum tlata a hlo an ti hniam sak lo chuan kol chunzom an tum lo De Gea khan United ahmangai ema wangin hlo ti hniam mai kha an nial talawa athupungin inrem na an nei zui De Gea po alom leya athian then khate bula hemi chungchang hi alo soi man nge ma se je ka engkim da ani main club lamin De Gea an nola Onana an min theita ka wangin De Gea hi mamo to lawa anin ngai ani ber sum chuak ti tlem zol an du wangin De Gea hi athupunga inrem na an nei pui to na a hlo tur zat an soi chumi aya tlem fe chu hlo tir an du ta zoka De Gea tan chuan clubin angai pe mo to lauti hairwa lovin achiang De Gea tan chuan kharon na kha pom tlak lawania plom thlak tak zokani ti chuan inrem theita lovin United hian athupunga inrem na an nei pui to kha siam rem le an du tlata wangin an inrem theita lawa ziakin contract anda theita lawani contract an zia hian club lam le player lam copy aum ve thina chuta chuan De Gea khan ama copy bi ka athupunga inrem na an nei to kha alo ziak fel man thlapa ma se United in real ru an thlaka wangin United copy a zok aziak fel theita lawa anin then ani Spanish goalkeeper De Gea hian English Premier League ka a season na hnung bera khan clean sheet nei tam berin Golden Glove adonga United tan khan a tholok le chess chual chang nei ve thin ma sela makti tling khopa team chan him chang anei tama ma se club ho tulamin Onana ain anda sang thei to tlat lawani ti chuan De Gea hian United chua sanin in khel chaw san si lovin club nei lovin season khat a chola annuwa season kal mek tandona Italian club Fiorentina azom
Fiorentina tan ache tha leya match somthum pathuma clean sheet tum som pakhat lai anei le der towa top team po nilo defender thaber ber nei lem lo club atang le ngal chuan a goal ven himzat hi thatok tak atlingani Fiorentina po hian atang kai zia hriain contract zia bel puyan duwa contract an pot seidon dehaya hian season kalmeka Fiorentina tan in elna sang match somthum pathum kheling goal somthum panga achua clean sheet som pakhat anei Andre Onana ve thung hian United tan season kalmeka match somli pathum khel toin goal somnga paruk achua towa clean sheet som anei ani Manchester United kan soiboka an striker Joshua Zirkzee din mun hi soilang talokila Joshua Zirkzee Dutch striker kumsom ni pathum mi hian pathian ni zana Newcastle le United in machon tum khan hamstring liam nein season kalmeka khelmabak omzong hi a khel thei a be se om chia to lova adin mun athat lawa wang hian damngal mai thei tur din muna ading lova chuwang chuan United hian Joshua Zirkzee hi season kalmek mabak omzonga hian an chhor thei ain an chhor thei to lo a be se omma to zok ani Nizan Khan Europa club level in elna sang ber UEFA Champions League quarter final second leg khelania match ni khelniin Aston Villa le PSG anin machona Borussia Dortmund in Barcelona an mi khwal bok second leg match in khel boruak te hi atang hle Aston Villa hian Villa Park a PSG hi mi khwalin first leg a PSG hi golthum gol khatin an chak towa Villa hian goal ni phursa chungin second leg a hian bulan tan ani Villa hian chan chejokin bultan Marcela goal chho ma sajok niin an chana chiat bela minisom pakhana PSG hian an right back Hakimi mangin man shuaya minisom ni pasarina an left back Nuno Mendes chuan Ousmane Dembele siam saka tangin PSG goal ni na akhung zui second leg a hian darkar chan ve an khelin in khel pani belboma PSG hian goal nga goal khatin man shuaya Aston Villa tan be sei abau hle Mase Villa hian an home match a hian tloman tum lo hleya beseina lanei fanin theitop choin PSG hi an nor leta French club antal boi chun zom mini samthum palina moi takin Aston Villa hian PSG tlar hnungan thiata amor bok tu Belgian midfielder Yuri Tielemans PSG player Peter Marcela ball gola aluta mini samthum palina Aston Villa in an goal khatnan khunga Mase heminu hian farsa fa gola lu bel lawa wangin Farsa fa PSG in goal ni goal khatin man shuai second half Aston Villa hian na zokin an nor chun zoma minisom nga pangana pautore sa siam saka tangin an midfielder poimo John McGinn chuan Villa goal ni na khungin second leg b ka an sipora sut zawa minisom nga pasarina Marcus Rashford a siam saka tangin konsa chuan Aston Villa goal thumna akhung zuile an goal thumna luna konga hian Rashford a che amoi hleya Marcus Rashford hian a tholok hle goal thum goal ni ani nuwa in khel pani belbomin goal nga goal li ani tachia goal khat margin chawa PSG in ma an hroi to boka wangin antan pressure asang zual leya Aston Villa ero an phur tuala na takin PSG an nor chun zom zela hun tha po an nei nual ma se Aston Villa hun tha dangte hi PSG goalkeeper Donnarumma an tha tak takin alaudan sak thina Aston Villa hian hun tha an nei dangte gola chantir theilo chun zomin PSG po hian goal dang an khung bel theilova chuwangin second leg a hian Aston Villa hi goal thum goal hinan chaka in khel pani belboma goal nga goal li in PSG hi an chak ta shamani France champion PSG hi Villa Park a hian antal buai hleya van nei tel lo se chuan semi final an lut lo mayang ati tur khopin Aston Villa laka hian antal buaya atopa ero van nei zoka tangin in khel pani belboma tangin an chak ta shama semi final anin langkai ane ti hian France champion PSG hian an club chanchina UEFA Champions League ka quarter final an khelna nung pali an paltlang veka semi final anin pet kai ta vek an ne tak Aston Villa hian UEFA Champions League ka an club chanchina an season khatna an manga ma se quarter final hian in pet kain season kalmeka hian match som pahnia tumriat an chaka tum khato na yen tum thum an tlom UEFA Champions League chanchina debut season a Aston Villa aya chaktam team anom lova Lazio le Valencia an record in draw min debut season a tumriat chak thei record an chel ho ani quarter final second leg match tanga Borussia Dortmund in Barcelona mi khwalin first leg a Barca semi final chak towa chuwangin German club Borussia Dortmund tan Barca le thal thei turin mabak akau hleya
chuti chung chuan German club hian a hun ti ratangin nataka norin goal po an sual chuang ma hle minit som pakhana Serhu Gurasi chuan penalty atangin Dortmund ma hruaina goal a khunga minit som li pakwana Bensebaini siam saka tangin Serhu Gurasi bok hian Dortmund goal nina a khunga in khel boruak atang tial heting kara hian minit som nga palina Bensebaini chuan ball pet chua atumna lama pet chualin an lama tilut pala on goal nein Barca in goal khat an nei vele pha heminu hian Dortmund hian beidong lovin an nor chunjom zela minit som sari parungna Serhu Gurasi bokin khung belin Serhu Gurasi hian hat-trick a siama goal thum goal khata ma an hroinu hian boruak atang zual hle ma se heminu hian goal dang ero alu bel talova hun tha tum enge mozat om ma sela Dortmund hian goal thum ba clean talovin Barca po hian goal khat bak an nei lova chu wangin second leg a hian goal thum goal khatin Dortmund hian chaka in khel pani belboma goal nga goal thumin Barcelona hi an tlang ta ani he matcha hian Barca hi an tal buai hlea goal shot po tum sari chau nein tum ni goal zone an pet rama Dortmund hian tum som paria zet goal shot nein tum som pakhat te me goal zone an pe ta Barca hian Dortmund laka hian be sei an phak lo hle ma se first leg ka margin za taka an chak to wangin an van nei puya second leg ka hian Klo Marcela Spanish club ro pui hi semi final lu zoka an tangta ani ti hian Hansi Flick a kai hroina hnuaya season khatna hmang mek Barcelona hian an club chanchina sangni som pare som pakwa season nuwa Champions League ka semi final ani pet kai le masak beran tonga tunhaya an thlen phak manglo an thleng phak ta ani German club Borussia Dortmund hian European competition a Barcelona an hne voi khatna an tong ve ta boka tuntuma anin ma chon nung paruka tumli tlomin tum ni anin hne to ka atum sarina ero Dortmund hi an chakta ani Dortmund tana hat-trick siam tu Serhu Gurasi hi Dortmund player Champions League ka hat-trick siam thei player palina ania Robert Lewandowski Aubameyang le Karim Adeyemi te hnung zuin Serhu Gurasi hi Dortmund player zinga Champions League ka hat-trick siam thei zinga atelta ani hei baka hian Serhu Gurasi hi kumsangni somparian nuwa African player UEFA Champions League knockout round na hat-trick siam thei masaberania sangni sompariat khan Liverpool player Sadio Mane an FC Porto laka hat-trick siamin Champions League knockout stage cha hat-trick siama khami nuwa African player zinga Champions League knockout stage cha hat-trick siam le masaber chu Serhu Gurasi hi anita ani hian season kalmek Champions League a hian goal akhung tam hlea goal som pathum akhung tling ani zanina quarter final second leg hi a mor bok ani dona zanlai peldar som pani lechan veya Real Madrid in Arsenal an mi khwal dona hemi huna vekin Inter Milan in Bayern Munich an mi khwal don ani first leg a Bayern khelmola Inter Milan hi goal ni goal khatin an chaka zanina hian Inter Milan khelmol San Siro a Bayern Munich hi an lenglut vele thung don mi khwal team Bayern hian goal phursa chungin bulan tana ngai dona chu wangin goal an khung ngei atula Bayern hian goal an khung thei lawani chuan Champions League quarter final atangin pe tlakin anom don ani anni pani hi UEFA Champions League ka anin machan nung tumruka tumthum ve an chaka chungnung jok soituranam lova timin tia tok tak in bei tok tak thinan nia tun thleng po hian in machon tok tak in khel tok tak ani chunjom ta zela first leg a po khan goal margin azal thei meu lova second leg a po hian goal alu ngei rin om ma sela margin zal tak ani ero chu abese om chia lova chuti rual chuan team pani te hi anti fu tum chuan goal khung teuh thin an nia wangin goal alu teuh theina chance po asang lea ngai ani Real Madrid hian an khelmol man thiam Santiago Bernabeu a ngei mai Arsenal an mi khwal dona ma se first leg a Arsenal hi sithum faya an chak to wangin Real Madrid tan mabak akau don le Real Madrid hian tun hnaya thu chuan in an stadium achung an khu don ti an tar langa hetia an stadium chung an khuna chan tur chu fans out thom boruak chevel a hlom that le zual theina tura an ruak manna ania an home match a hian an fans te chan puina a Arsenal hi le thal ngei an tum ani Real Madrid hi first leg a sithum fain Klo Marcela an player te hian second leg a hian Arsenal hi le thal thei anin be sei sang leya an player engemaw zatin social media kaltangin an riruput hmangte po an tar langani Lucas Vazquez hian soin 3-0 ani hnuwa comeback thei team an omani chuan chu keimani kan ni
Real Madrid ngei mai hi ti in alo soi towa Kylian Mbappe ngei po in soin comeback chungchanga mo te reng mai kan comeback thei chiange ti in alo soi boka Jude Bellingham point ala zo love ti in be sei an nei thu alo soi towa Vinicius Junior ngei point first leg a khan chuan lam om lo thu le an khel chiat thu pom chungin Bernabeu ma son na ne na an be le tur thu soin Bernabeu ngei mai hian Arsenal hi an le thal ngei a be sei thu le hun kalta te anga an ma chon team an le thal ngei tur thu alo soi to boka David Alaba point in khel ala zo lova chu wangin atop thlengin kan be le don ani tin alo soya Antonio Rudiger point first leg a chuan lam kan nei lova chu wangin second leg a hian kan engkim hlanin kan beidon ani Santiago Bernabeu hian thil special big kan mamoa chu athleng ngei bokang tiin Arsenal laka hian anin rin tok thu Real Madrid player te hian an soi diata zan ina hian anin rin tok na hi atagram chantirin Arsenal hi an le thal theidon emti kan hmudon ani Zanina vek hian English Premier League a darsom pahnia Newcastle United in Crystal Palace an mikhwaldona Newcastle hi an chakani chuan English Premier League tebula pathumna Nottingham Forest le Pelin tebula pathumna anin hlangka yang transfer thule ngai thlak chun zom ta ila top spot in tar langin Bournemouth defender thang duang kumsom ni mi din hai sen chu Bayern Munich le Real Madrid te point lak lu ngai an tuma English Premier League club lian zok te point an be sei chun zom zel Manchester United chuan Southampton atangin English goalkeeper kumsom ni paruk mi Arsenal goalkeeper thin Aaron Ramsdale lak lu an tum ai news in tar langin Manchester United chuan goalkeeper lak lu an tuma chumi tan chuan Aaron Ramsdale baka hian Netherlands goalkeeper Brighton tana khelmek Bart Verbruggen kumsom ni pani mi hi an be sei telani Florian Plettenberg in tar langin Chelsea chuan Brighton atangin kumsom ni pani mi French forward Jorginho Rutter lak lu an tum Spanish chanchin buten tar langin Atletico Madrid chuan Arsenal atangin Ghanaian midfielder kumsom thum pakhat mi Thomas Partey lak lu an tum ani mi rorin tar langin West Ham chuan Liverpool le Republic of Ireland goalkeeper kumsom ni paruk mi Kwahim Kelleher lak lu tumin nipui transfer kongka hon huna thuk zoka malak an tum Fabrizio Romano tarlan danin Newcastle chuan Real Madrid le Barcelona elpuin Malaga atangin Spanish forward thang duang Antonio Cordero lak lu ngei an tum Sky Sports in tar langin Aston Villa chuan Rosenborg atangin kumsom parian mi Norwegian midfielder thang duang tak halset nipan lak lu an tuma ma an son zel ti tarlan ani Fabrizio Romano tarlan danin Manchester United chuan nipui transfer kongka hon huna hian player engemaw zat chhuati ran tuma chungzinga chuan contract mangzo tur Tom Heaton kumsom thum pakomi goalkeeper te kumsom thum pasarimi defender Johnny Evans te po an telani star in tar langin Ipswich striker hot tak mai kumsom ni pani mi Liam Delap chuan ama be sei tu zinga Manchester United somna anola United zom tumna anei lovani Spanish chanchin bulian ten tar langin Liverpool manager thin Jurgen Klopp chu Real Madrid in Carlo Ancelotti munrok no khana turin an be sei mek ole khatichin kha tun tuma football ti kan ngai thak thechin chu nile photro se